كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн 20-нчы июнь айда, 2022-нчи йыл. Барыбыз да бир башлап Аллагь учун ниет этдик шу межитде суннат иътикаф этмеге тургъан чагъы. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Сонг Аллагьу Таала, я Аллагь, тилейбиз оьзюнден баракат этсин мажлисибизни. Я Аллагь, дослукъну, татывлукъну артдырсын шулай мажлислер себеп болуп бизин арабызда ва муъминлени арасында. Аллагьу Таала, я Аллагь, къайгъыларыбызны тайдырсын, я Аллагь. Оьзю Къуранда айтылгъанда йимик: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Гертиден де, Аллагьны эсгермек булан юреклер тынчаядыр, дей. Барыбыз да шогъар шеклик этмейбиз, валлагьи, шу дюньяны ишлеринден айрылып, шу межитге гирип, шулай сугьбатда олтургъанда, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъанда йимик, женнетни бавларындан бир бавгъа гиргенде йимик болма да болабыз. Аллагьу Таала, я Аллагь, шо татывлукъну дагъы да артдырсын. Шо бавлагъа гертиден де гирмеге ахыратда да бизге насип этсин, я Аллагь. Сонг да, иншааллагь, арив гьафиз ёлдашыбыз да гелген. Башында микрофон да ишлемей къойгъан эди. Иншааллагь, гьали бугъар баракат учун, Аллагь буюрса, бир гиччи суратны охутайыкъ, иншааллагь. Аллагь рази болсун, я Аллагь, оьзюгер. Булай гьафиз уланлар арабызда кёп болсун. Яшларыбыздан болсун. Бизге де Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Сонг бийибиз, досубуз Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сыйлы болгъан калималарын, бизге берген тарбиясын, иншааллагь, охурбуз. Аллагь насип этсин. Кимдир о, танытады ону бизге, кимдир? Бу капитан Рамазан, Дёргелидеги Рамазанны уланы Расул. Дёргели Рамазанны уланы Расул. Рамазанны нечик танытайым, къуллар сатагъан. Дагъы нечик англатайым? Аллагь савлукъ берсин. Аллагь рази болсун. Хайырлы болсун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. صدق الله العظيم. وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Тартынмайгъан, уьйде уьй межитни имамы булан болмагъа, Къуран булан амал этеген уланлардан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Огъар да, атасына да ва бары да шунда гелгенлеге де. Амин. Иншааллагь, бугюн бек гьалиги заманда тарыкъ гьадислер. Бек аппетити бар адамлар бола чы, ашама сюеген. Сонг ашаса да тоймайгъанлар бола. Шолагъа Расулуллагьны айтгъан затлары. Бар зат магъа дегенлер бола. Шолагъа Расулуллагь не айтгъан? Бар асил зат. дагъы гьар затны ёлун, ёругъун уьйретген. Ва ашамакъ нечик яхшы зат болгъан. Жыйылгъан сонг шолай бир олтуруп ашамакъ. Гьатта асгьабалардан, Пайхаммардан гелген гьадис бар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, биз кёбюсю Расулуллагь булан жыйылгъанда, шу завакъ деп айта, биз аны ашамай туруп гетмей эдик дей. Расулуллагьны бир уллу шолай бир тепси йимик заты болгъан, дёрт адам гётереген. О шарт тюгюл толмагъа. Ну, шону сала болгъан, шогъар бир ат да къойгъан болгъан. Иншааллагь, барын да эсгерербиз. Шону яймай, къоймай болгъан. О саялы биз суваб сонг бир-бирде барабыз, муна кладбищелагъа яда башгъа затгъа. Шо Расулуллагьны суннаты да дюр шо. О баракат да дюр, и татывлукъну да артдырагъан зат. Кёп олтуруп ашагъан чакъы кёп татывлукъ бола. Да. Суву заманда ялкъа адамлар даим. Улап турагъан затдан. Чайдан да ялкъа. Нечик де баракат олтуруп ашамакъда. 743-нчю гьадис. Ан Жабала бин Сухайн къал: أصابنا عام سنة مع ابن الزبير فرزقنا تمرا. Жабала деген асгьаб айта, Ибну Зубайр булан бирче, бир оьзлени бир чачымлы къар чачагъан авлакълары болгъан. Бир йыл къургъакълыкъ болгъан. Шонда нечик де шо къургъакъ йылда бизге бир хурма тюшдю дей. Дефицит. Аз вакътиси емишни. وكان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يمر بنا ونحن نأكل. Умар асгьабаны уланы болгъан Абдуллагь деп, халифа асгьаба бар чы. О дей, бизин яныбыздан юрюй бола эди дей. Энни буланы авлагъы бар, эки де адамны. Умар асгьабаны уланы бек илмулу. Буланы гёре болгъан. Баягъы хурма тюшген заманда ашай экенин. فيقول, Абдуллагь айта эди дей: لا تقارنوا. Экишерлетип ашамагъыз деген. Бир хурманы алгъан заманда экишер хурма алып ташлай болгъан авзуна. Экишерлетип алмагъыз деген. Ва неге айтгъан, иншааллагь. فإن النبي, гертиден де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, نهى عن الإقران деген. Ашайгъан заманда экишерлетип ташламакъны гери урду деген. Авзуна экишерлетип салмакъны. ثم يقول, сонг айтма да айта эди: إلا أن يستأذن الرجل أخاه. Бир адам оьзю булан бирче ашайгъан къардашы бар чы, шондан изну алып тюгюл эсе ашамасын экишерлетип деген. Биревню, бирев къарт бола, биревню тамагъы тар бола. Сен экишерлетип ашасанг не бола? Бирисине аз бола. Дюр чю. Шу зулму. Ондан къайры эдепсизлик. Янгыз хурма тюгюл о. Сюйсе клубника болсун. Я, къолун толтуруп деп ташласа бириси, я, бириси бары да халкъ уятсыз тюгюл чю. Бириси эдеп этемен деп аккуратно бирерден ала, а сен къолунг толтуруп, къолунг толтуруп аласан. Она эдепсизлик бола. Пайхаммар шондан гери ургъан. Пайхаммар гери ургъан затны сен этсенг, сагъа гюнагь бола. Къардашынга зулму эте турасан сен. Ону пайындан да сен ашайсан. Бир керен бириси гюрзе ашай болгъан, экишерлетип, экишерлетип авзуна сала болгъан. Огъар, я, экишерлетип саласан гюрзени деген. Уьчерлетип салып, бугъуп алайым дагъы дей болгъан. Олай динибиз уялмакъ булан гелген, динибиз эдеп булан гелген. Бизин борчубуз, гьали шолай адамны гёрсек арабызда, къардашым, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гери ургъан шулай ашамакъдан. Озокъда, гьали сен, гьали Абдуллагь да, бу эки де асгьаба да бар чы. Булагъа Абдуллагь Умарны булан айтса да, буланы юреклерин, бир-бирин англайгъан адамлар бола, англаймысан? А сен гьали мавлетде олтургъанда бир адам болгъан, гьей, Умар гьажи, бирерлетип сал десенг, Дагъы сагъа къыяматда да сёйлемей о. Сен алдынгдагъы шорпангны сувут дежек сагъа, сувутма дежек. Шолай насигьатны да оьзюню ери бола, оьзюню кюю бола. Шогъар шо эзги ашап битген заманда къырыйына барып буса да айрыча Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шулай затдан гери ургъан. Ярай буса, шулай этмесенг яхшы болур эди. Къабул этсе эте, этмесе, сен борчунгдан къутулдунг, Аллагьны янында зувап да алдынг. Озокъда, я тамагъына тыгъылгъынча ашамайым деп, бир сыравсуз болсанг, къулагъынг артгъа терлемесе, ай, сен Расулуллагь саялы, дин саялы юрегинг аврумай экен бир затгъа да. Шо болуп токътайсан. Шону булан оьзюнгню дининг тас бола, кем бола. Бу жамаат булан ашайгъан заманда, ёлдашы булан эки адам бирче эди чи. А янгыз ашайгъан заманда уьйде экишер юмурткъаны ташлап боламысан, сагъа, булай къардашынга зулму якъдан зулму этмейсен, ихтиярынг бар. Амма къайтарып шо ашайгъанда да эдеби булан ашамакъны тас этген боласан. Но олай уллу гюнагь болмай. Янгыз ашайгъанда экишерлатып салсанг да, уьчерлатып салсанг да гюнагь болмай. Тек сен бил, къатынынгны алдында шолай ашасанг да, валлагьи, къатынынг да сенден уже ялкъажакъ бу зат деп. Къусма гележек сенден. Кюсежек, я, бу зат деп. Нечик ашай? Мен гёргенмен, нече къатынланы оьзлени эрлери ашайгъан заманда бир жиргене уже, эрине къарап, деп бир оюнлар эте. Неге шу эри къатынны къойгъан булан, къатын да адам чы. Яшлар да адам бар чы, олар уже уллу болду. Оланы алдында бираз таза болма тарыкъ. Ашайгъан, ашап битген сонг, «Къо» деп кекирип, ой, къыйынмагъыр. Расулуллагь шолай этгенми? Шо арив тюгюл чю. Шолай затланы биз мунда айтып кюйюне гёре, шо этеген адам бар буса, этме тарыкъ тюгюл. Тай ягъагъа яда астаракъ бир бурул бир якъгъа барып, арив тюгюл. О зулму да дюр, эрши де дюр. Бир ачына оьлеген адам йимик, шо далилдир дей, адам экишерлатып ашай буса дей. Амма изну берсе, эки ёлдашлар бар буса, я, басыгъыз бисмилла десе, емиш, алма болса да, любой зат болса да, бар затгъа, янгыз хурмагъа гелмей. Сонг да бу хас тюгюлдюр деди. Гьали айтды чы, бизге къургъакъ йыл тюшген эди, сонг хурма тюшдю бизге дей. Билей, арадан. О къургъакълыкъ болса да, болмаса да, эркинлик болса да, болмаса да, о да огъар заман тюгюл. Любой вакъти, любой ерде шо эрши гёрюне. Ва илла сухтун деген. Адамны сен инжитсенг, шо аш сагъа гюнагьдыр деген. Сонг да бола бирдагъылар. Гьали бир мавлет эте буса да, гьажгъа баргъанда да бола. Хатагъа тюшюп къалабыз. Биз де, ким де гёрюп, баш гьали, масала, мавлет этме сюебиз, 10 адам барбыз, значит. Дюр чю, 10 адам барбыз. Адам башындан, масала, 50 реал ташлайбыз дейбиз. Адам башына. Гьали сюннет зат чы мавлет. 50 реал сен де, Ибрагьим, ташла, Ильяс, сен де ташла деп, адам башындан, я сен сюйсенг де, сюймесенг де, уже сенден ихтиярсыз, сен салмасанг, эрши гёрюне тура, дюр чю. Рази болуп къаламы, адамлар рази бола, бир-бирде уялып рази болуп къала. Бары да халкъ бир йимик тюгюл. Шолай затны эте бусанг да, яхшы затны эте бусанг да, яхшы затгъа айланагъан ёлунг да тюз болма тарыкъ, гьалал кюйде болма тарыкъ. Шолай бир сюннет затгъа жыя буса, орам жыйылып мавлет эте буса да, бир кассети болагъанлар, Аллагь учун сюегенлер шунда, болагъанлар 50-шерден, болагъанлар 100-ден, ким кем ташлайгъаны билинмей. Шолай этсе, шо маслагьатлы да бола, тюз де бола. Амма гьа, орамдан жыйма башладыкъ, сен де бер 500 манат, сен де бер 1000 манат деп, айланып жыягъанлар да бар. Гёргенсиз, сиз де гёргенсиз. Айланып, айланып, масала, КамАЗчылагъа, гьарисине барып, гьа, давай, сен де 1000 манат бер, сен де 5000 манат бер. О гьарам бола. О садагъа чы. Ону сен адамны намусуна тийип алсанг, сухтун дей. Сен алагъан къайданг шариат булан ярамады. Шо гьарам бола. Гёрдюнг, гьатта шо хурманы ашай бусанг да, экишерлатып ашасанг, экиси де хурма гьалал чы. Хурма сеники чи. Дюр буса да сагъа гьарам болду. Шу сен этеген зулму саялы, шу къардашынгдан изну алмай, экишерлатып ашагъан саялы. Гёреми, нечик тонкий затдыр динибиз. Шунчагъа да адамны кепи бузулагъан зат, къардашына зулму болагъан зат ярамагъан. Сонг да бола бирдагъы, гьали ашны гьакъындан сёйленегенде, общий аш. Мен чакъырдым барыгъызны да уьйге къонакълай, масала, ашамагъа. Бирисини арасында бугюн аппетити ёкъ, яда башы авруй, ашама сюймей. А мени пайымны мен ала къояйым гьали, уьйде ашарман деп, гьарисине, масала, биринде пиццалар бар эди. Дюр чю, гьар кимге бирер пицца. Коробканы да гьали мен уьйде ашарман деп, пакетине салып алма яраймы? Мени пайым деп айтып. Шариатда айта, ярамай дей. О сени пайынг тюгюл дей, о сени мюлкюнг тюгюл дей. Онда алакъат тамаллук бар, алакъату таматту бар. Тамаллук бола, гьар кимге магь деп пакетге салып, гетегенде берсе. А мен сизни общий ашама чакъыргъанман. Биревню де ондан алып гетмеге ихтияры ёкъ биревню бир затны да. Оьзю уьйню еси, магь, Гьамит, сен ашамадынг, уьйде ашарсан деп берип къойса тюгюл эсе. Англадынг? О мени пайымны бер деп алмагъа яраймы Гьамитге? О да ярамай. Неге? Гьарам. Сен уялтып бола турасан. Ашагъан бусанг, халкъ ашайгъанда, сенден сонг яшларым ашамаса уьйде дагъы да, барсанг, сизин бир бар гетеген зат тюгюл чю. Мен айтаман, яшавда нечик бола. Шу мени пайым деп. Яда булар кёп гёргенмен, мавлетлерде, бир ерлерде кисасын толтуруп конфетлер алып гетегенлер бола. Уьюнге къадир гюн тюгюлсюн. Конфет тюкенде сатыла. О уьйню есинден о таматту. Сен шонда барча заман шо алдынгдагъы затны ашама ихтиярынг бар. Кисанга салып алмагъа ихтиярынг ёкъ. Гёрдюнгмю? Набор нефс ярамай. Бирини. Бир де ярамай. Бирини алса, артындагъы уьчюню алып ал. Шариат ярамай деген сонг, шо бир де ярамай. Шондан бир затны да алып гетме ярамай. Бакъ, сен алып гетеген болса, Абакар чалма да гийип, Абакар бирерин къысдыра эди, бириси экишерни къысдыражакъ. Шону булан ёл ачыла ала. Ярамай. والحمد لله رب العالمين. Болуп къой гьадисни.